darllen yn meddwl lot fawr i fi. Dwi wastad wedi darllen ers mod i yn fachgen bach. O'n i'n lwcus iawn adre oedd llyfrau o'n cwmpas ni trwy'r amser. Lot fawr o wahanol lyfrau. Rhan fwyaf ohonyn nhw, bysen ni ddim yn gallu darllen nhw, mae'n siŵr, nhw ddim i blant. Ond lot o rei blant hefyd. Felly, dwi'n teimlo bod fi yn gartrefol iawn yng nghwmni llyfrau. Mae bod mewn lle heb lyfrau yn teimlo'n od iawn i fi. Felly, os ydych chi'n gallu cael llyfrau o'ch cwmpas chi, mae hwnna yn wych iawn. Os ydych chi'n gallu cael unrhyw fath o lyfr, dim ots be ydych chi a diddordeb ynddo fe, os ydych chi'n gallu cael y llyfrau yna o'ch cwmpas chi, cadwch nhw gyda chi, oherwydd mae llyfrau yn gallu newid hefyd. Dwi ddim yn syml yn fater o ddarllen llyfr unwaith a wedyn dyna ni. Os ydych chi'n gallu darllen llyfr unwaith, gret, yn mwynhewch y llyfr. Rwch e lawr, a wedyn cadwch e. Pidwch a'i daflu fe na roi ei rywun arall, cadwch e os ydych chi'n gallu. A gewch yn ôl at y llyfr yna, falle mewn wythnos, mewn mis, mewn blwyddyn, mewn 10 mlynedd hyd yn oed. Newch chi edrych ar y llyfr yna mewn ffordd wahanol, a joio'r llyfr mewn ffordd wahanol hefyd. So dwi yn aml iawn yn cael fy ysbrydoliaeth o lefydd o'n nghwmpas i. Alla fod yn unrhyw beth mewn gwirionedd, alla fod yn stryd, alla fod yn du, alla fod yn fynydd, yn llyn, unrhyw beth ydych chi'n gweld o'ch cwmpas chi, yn gallu bod yn ysbrydoliaeth fawr. Ges i ysbrydoliaeth ar gyfer y stori Ifor Bach ar ôl bod i Gastell Caerdydd. Dwi wrth yn modd gyda cestyll fel mai. Dwi wrth yn modd gyda'r tyrau, gyda'r syniad o fynd i mewn i'r castell, sut nath e gael ei adeiladu ac yn ymlaen, pwy oedd yn byw yna. Ond oedd un peth yn arbennig am Gastell Caerdydd, sef stori, hen stori am Ifor Bach. Mae'n debyg nôl yn y 18fed ganrif, nath Ifor Bach fynd i Gastell Caerdydd, nath e lwyddo i ymosod ar ei ben ei hun fwy na lai ar y castell a cipio o'r castell y bobl fwyaf bwysig oedd yna, sef yr iarll a'r iarlles a'i mab bach nhw. Nawr, dyw'r stori ddim yn dweud wrthyn ni sut nath Ifor wneud hyn, nac chwaith pam. Felly dyna nath ddechrau y cogs i droi yn fy meddwl i. Nes i feddwl, sut a pam, yn bwysicach pam nath Ifor wneud hyn. Felly dyna wedyn, es i ati wedyn i drio ateb y cwestiwn yna drwy sgwennu stori am y peth. Felly be bynnag ydych chi'n gweld o'ch cwmpas a straeon mewn hanes yn aml iawn, mae'r math yna o beth yn gallu rhoi ysbrydoliaeth gwych i chi. Wel, gyda'r stori Ifor Bach, wrth gwrs, y cymeriad, y brif gymeriad, yn amlwg iawn yw Ifor Bach. Felly, oeddwn ni'n gwybod bod e'n fach, oherwydd mae hwnna yn ei enw, a o'n i'n gwybod hefyd bod e'n berson eitha pwysig, oherwydd mi oedd e'n arglwydd senghennydd. Ond dyna gyd. Dyna gyd o'n i'n gwybod amdano fe o flaen llaw. Felly, oedd rhaid i fi greu cymeriad newydd allan o hynna. A be nes i yn y pen draw, oedd penderfynu fysa ni'n creu cymeriad falle oedd yn cymryd i ddyletswyddau fel arglwydd o ddifri, a bod yna dipyn o bwysau arno fe. Mae'n siŵr y bysau rhywun oedd yn arglwydd nôl yn y 18fed ganrif yn gorfod amddiffyn i dir, yn gorfod edrych ar ôl i bobl, yn erbyn y Normaniaid oedd yn ymosod ar Cymru. Mae'n siŵr bod yna lot o bwysau ar rhywun fel yna. A mae cymeriad Ifor yn gallu bod yn gymeriad eitha pigog weithiau, oherwydd bod e dan gymaint o bwysau. Ond o'n i hefyd eisiau cymeriad gwahanol iawn i Ifor yn y stori. A mi nes i fynd am ei ferchau yn y pen draw. Dyna gymeriad arall pwysig iawn yn y stori, sef Gwenllian, mae hi'n ferch 8 oed. A mae hi yn fwriadol yn hollol wahanol i Ifor. Mae'n ferch wrth gwrs, mae'n fach iawn, mae'n ifanc. Felly, does dim gymaint o bwysau arni hi wrth gwrs, mewn cymhariaeth gyda Ifor i thad. Ac eto, wrth gwrs, mae hi'n yn rhan o'r byd peryglus yma yng Nghymru'r Oesoedd Canol. Ond mae hi wedyn, wrth gwrs, yn dod ag elfen o ddireidi i mewn. Mae hi yna dan drad i thad o hyd, yn aml iawn, yn debyg i fy mabu Llew sy'n 5 oed, a mae fe wrth i fod yn rhedeg o gwmpas y lle, dan drad o hyd, ac yn gallu bod yn dipyn o dreth ar y mynedd i rieni. Wel, oedd yr un peth, wrth gwrs, yn wir yn yr Oesoedd Canol, mae'n siŵr. Felly, mae'r berthynas yna rhwng y ddau brif gymeriad yna yn bwysig iawn yn y stori. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig, dwi'n meddwl, mewn stori, lle ydych chi'n gallu cael perthynas, ydych chi'n gallu portreadu perthynas rhwng dau gymeriad, falle sy'n wahanol iawn i'w gilydd.
dyma'r benod gyntaf yn y nofel, Ifor Bach, a mae'n cyflwyno'r hyn sy'n digwydd yn y stori. Seng Henydd. Rhuban o dir, medd rhai. Dim ond coed a mynydd yn ôl eraill. Cartrefiau llyllon ag esbrydion, medd eraill eto. Mae nhw i gyd yn bell ohoni, ac yn llygad i lle. Cyn dyddiau tywyll y Normaniaid, pan oedd Morgannwg yn deyrnas, roedd Senghenydd yn gantref cyflawn. Ymestynai yr holl ffordd o fynyddoedd Brycheiniog yn y gogledd i lawr i donau gwyrdd y môr yn y de. Rhuban hir a chul o dir rhwng afon Taf, Fyrlymus i'r gorllewin, ac afon Rhymni Droellog i'r dwyrain. Ond wedi dyfod y dyddiau tywyll, torwyd tafod y rhuban i ffwrdd. Cipiodd y Normaniaid diroedd gwastad Morgannwg i gyd, a chodi meinorau a chestyll lle bu'r Cymru yn byw gynt. Collwyd un o 3 chwmwd Senghenydd a'r mwyaf toreithiog, Cwmwd Cibwr. Pan fyddai'r cynheuaf yn methu yn y mynyddoedd, at wastadeddau Cibwr y byddai trigolion Senghenydd gynt yn troi, lle roedd erwael lawer o dir ar a digon o fwyd i bawb. Ond y goresgynwyr oedd yn medi'r cynydau bellach, ac ni fedrai'r Cymru ond edrych i lawr o ddiogelwch pell y bryniau a'r gwynt yn tonni dros yr yd a'r ceirch. Mwyn cadw ei gafael ar holl feisydd ffrwythlon y cwmwd hwnnw rhwng y bryniau a'r môr, cododd y Normaniaid gastell yn ei canol, Castell Caerdydd, y mwyaf yng Nghymru. Doedd ond 2 gwmwd ar ôl yn nwylo'r Cymru, is Caeach ag uwch Caeach, ac roedd y 2 gwmwd hynny, siŵr iawn, yn goediog ac yn fynyddig. Coed criafol, derw ac onen trwchus a dyfai yno, a gryg a rhedyn bras ar y mynyddoedd garw. Ond roedd dyffrynoedd gwrddion yno hefyd yn frith o dai ag eglwysi hardd ac ambell gastell gwych. Ar y llyllon, ar ysbrydion, roedd rhai o'r rheini i'w gweld yn ôl y straeon yn dawnsio liw nos yn y cylchoedd cerig ar y bryn. Ond Cymru oedd yn dweud y straeon. Y Cymru hynny oedd yn byw yn magu teulu a gweithiau'n ymladd law neu hindda ar dir Senghenydd. Ei harweinydd yn y dyddiau hynny oedd Ifor ap Meirig, arglwydd Senghenydd. Roedd ei brif gastell yng Ngelli Gaer, ar y ffin rhwng is Caeach ag uwch Caeach, yng nghanoldir Senghenydd. A'r gefnen fawr wastad o dir a golygfeydd ymhell i'r de ac i'r dwyrain. Yno roedd Ifor, un noson dywyll, stormus, yn nechrau 1158, pan glywodd fod ei fardd wedi ei lofruddio. Iawn, felly dyma her i chi, mwyn mynd ati i ddechrau ysgrifennu yn greadigol. Right? Dwi eisiau chi i feddwl am unrhyw ddigwyddiad yn hanes Cymru. Okay? Unrhyw ddigwyddiad o gwbl. Mae hen ddigon o ddewis gyda chi canrifoedd o ddigwyddiadau gwahanol i feddwl amdanyn nhw. Dwi eisiau chi ddewis un ohonyn nhw, a dwi eisiau chi ddewis cymeriad hefyd. Un unigolyn, allai fod yn unrhyw un sy'n cymryd rhan yn y digwyddiad yna. A dwi eisiau chi ofyn i chi'ch hun sut deimlad yw i fod yna, i sefyll neu eistedd neu be bynnag yn y digwyddiad arbennig yna. Enghraifft, okay? Gan bod Ifor Bach yn byw yn yr Oesoedd Canol, na i fynd nôl i'r Oesoedd Canol eto, meddyliwch am fod mewn brwydr. Meddyliwch bod chi'n un o dywysogion Cymru, neu hyd yn oed yn un o'r milwyr mewn brwydr yn erbyn y Saeson yn yr Oesoedd Canol. Okay? Meddyliwch am hynna. Sut deimlad yw i fod yna? Okay? So, ydych chi'n sefyll reit ar faes y gad, ar rhyw gau yn rhywle, a mae'r gelyn o'ch blaen chi. Meddyliwch, reit, sut ydych chi'n teimlo? Oes ofn arnoch chi? Ydych chi'n teimlo'n gyffroes? Ydych chi'n hyderus?
Pwy a wyr? Be ydych chi'n ddal? Pa fath o arfau sydd gyda chi? Os cleddyf gyda chi? Gweilffon? Tarian falle? Be ydych chi'n wisgo? Ydych chi'n oer? Ydych chi'n boeth? Pwy sy'ch cwmpas chi? Ffrindiau falle? Milwyr eraill? Meddyliwch am y pethau yna. Ydych chi ar geffil falle? Be ydych chi'n aroglu? Be ydych chi'n deimlo? Meddyliwch am y pethau yna. Rhowch eich hun yng nghanol y digwyddiad, beth sy'n digwydd, okay? Oherwydd, yn aml iawn, mae hanes a'r pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol yn gallu teimlo'n oer iawn i ni. Maen nhw'n bethau sydd wedi digwydd o'r blaen i bobl eraill. Ond cofiwch, maen nhw'n bethau sydd wedi digwydd i bobl fel chi a fi. Felly triwch feddwl, reit, sut bysach chi'n teimlo yn sgidiau rhywun arall? Dyna'r man dechrau i chi gael dechrau ysgrifennu eich stori arbennig chi.